Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Промышленноҫ калӑпӑшӗ ӳснӗ, тара илнӗ пурлӑх кивҫенне татмалла. Ҫӗмӗрлесем паян иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Сыхӑ пулӑр, телефон е интернет урлӑ ултавҫӑсем республикӑра пурӑнакансенчен 60 миллион тенкӗ сӑптӑрнӑ. Несӗлсен еткерне упраса Чӑваш тӗррин музейӗнче Кӗмӗл кӗлет курав уҫӑлчӗ. Паян республика ҫийӗн кунӗпех юр ҫӑвать. Кун пек ҫанталӑкра инспекторсем машинӑсене килте хӑварса общество транспортне куҫса ларма сӗнеҫҫӗ. Синоптиксем вара нарӑс ҫил-тӑманӗ кунпа лӑпланмасть тесе асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫурҫӗр циклонӗ Карелипе Чулхула ҫӗрӗсем ҫийӗн иртсе Чӑваш Ене ҫитнӗ. Ҫил-тӑмана пула кӗртсем 92 миллиметр таран хӑпармалла. Ку нарӑс уйӑхӗнче ӳкмелли юр калӑпӑшӗн 60 проценчӗ. Ҫавӑн пекех кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ енчен вӗрекен ҫил ҫеккунтра 14-19 метра ҫитме тивӗҫ. 5-10 градус сивӗ пулмалла. Эрне вӗҫнелле ҫил-тӑман лӑпланса ҫанталӑк 14-19 градус таран сивӗтет. Ытти хыпарсем патне куҫар. Ҫӗмӗрлесен бюджет политикине лайӑхлатмалла, муниципаллӑ пурлӑха тара тытнӑшӑн парӑма чакармалла. Иртнӗ ҫул вырӑнти организацисен тавар калӑпӑшӗ ӳснӗ. Ку кӑтартупа республикӑри хуласем хушшинче малта вӑл. Ҫак ыйтусене Ҫӗмӗрле хулин иртнӗ ҫулхи социаллӑ экономика аталанӑвне пӗтӗмлетекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ларура хула хуҫалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ, хутса ӑшӑтмалли тытӑмсене тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫалхи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрне вӗҫлемелле. Федераци тата регион программисене ӗҫе кӗртмелле, ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Финанс институчӗ Раҫҫей регионӗсен бюджечӗн уҫӑлӑхне тӗпченӗ. Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче виҫҫӗмӗш вырӑнта, Раҫҫейре вара вунулттӑмӗшне тухнӑ. Ҫулталӑк каяллахи кӑтартусемпе 42-мӗш пулнӑ. Финанс тӗрӗслевӗ тата бюджет учрежденийӗсен уҫӑлӑхӗ кӑтартусемпе республика пӗрремӗш. Рейтинга тунӑ чухне бюджетӑн пӗрремӗш тӗслӗхне кайран унта мӗнле улшӑнусем кӗртнине, ӑна мӗнле пурнӑҫланине, сӳтсе явма халӑха явӑҫтарнине шута илнӗ. Раҫҫейре темиҫе ҫул граждансем валли бюджет проект та пурнӑҫланать, вӑл ҫӗршывӑн тӗп финанс документне ансатлатса ахаль ҫынсене ӑнланма май парать. Пирӗн регион ҫак проекта хастар хутшӑнать. Иртнӗ ҫул Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен 26 регион йышне лекнӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче автомашина страхлакан компанисем электронлӑ полис сутма пуҫларӗҫ. Ҫӑмӑллӑх кӳрӗ-ши ҫакӑ автомобильпе ярӑнакансене е вӗсен малашне те страхлакан компани алӑкӗсен умӗнче ир-ирех хурал тӑма тивӗ? Ыйтӑвӑн хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ шырарӗ. Килтен тухмасӑр ОСАГО полисне тӑвас текенсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӗҫ. Халӗ автомашинӑпа ҫӳрекенсен вӑрӑм черетсенче тӑмалла мар, компьютер е телефон ҫинче интернет ҫеҫ пултӑр. Техникӑна страхламасӑр ҫул ҫине тухма юраманнине кашниех пӗлет-тӗр. Бланксем ҫитменнипе хӑшӗ-пӗри эрне-эрнипе автомашинӑна страхлаймасть. Акӑ Александр та машинине страхлама вӑхӑт ҫитнӗ. 10 ҫул ытла руль умӗнче ҫӳрекенскер автомобильсӗр пӗр ӗҫ те тӑваймастӑп тет. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗр компанине кайса черетре вӑхӑт ирттерес мар тесе электронлӑ ОСАГО тӑвас шухӑш тытнӑ. Ӑна валли паспорт, техника паспорчӗ тата машина юсавлӑ пулнине ӗнентерекен хут пулмалла. Шел пулин те Александрӑн кӑмӑлӗ пурнӑҫланаймарӗ. Кӗрсе тухрӑм. Пӗр страховой компанине мана килӗшсех каймарӗ. Унта вӑхӑчӗ те нумай иртет. Пӗр 10-15 минут унта пока регистраци тумалла. Тата нумай ыйтусем параҫҫӗ. Унта документсем. Ҫавӑнпа вӑхӑт нумай иртнипе эпӗ шухӑш тытрӑм офисах кайма. Мана шанчӑклӑрах пек. Александр сехет ытла компьютер умӗнче ларсан страхлакан компаниех кайма шут тытрӗ. Ун пеккисем татах та нумайӑн. Мӗншӗн тесен ҫул ҫинче электронлӑ ОСАГО полисне еплерех усӑ курмаллине пурте пӗлмеҫҫӗ-ха. Унта та хӑйне евӗр кӑлтӑксем пур. У нас согласно части Саккунпа килӗшӳллӗн кашни водителӗн аллинче ОСАГО полисӗ пулмалла. Электронлӑ полис пулсан ӑна пичетлесе илсе ҫӳремелле. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче хутлӑ документа кӑтартманнисене административлӑ явап тыттаратпӑр. 800 тенкӗ укҫа та тӳлемелле пулать. Электронлӑ ОСАГО полисне хут укҫапа илме пулмасть, интернет урлӑ тӑвакан полисшӑн банк карттипе ҫеҫ тӳлемелле. Енчен те ӑҫта та пулин электронлӑ ОСАГО полисне укҫалла сутаҫҫӗ пулсан ку вӑл саккуна пӑсни, пӗлтереҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Республика кӑларӑмпа Лидина Костова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Шалти ӗҫсен министерствинче чан ҫапаҫҫӗ ултавҫӑсем телефон, интернет, хаҫат, радио урлӑ ҫук тавара рекламӑласа, юмӑҫ пӑхасси ҫинчен пӗлтерӳ вырнаҫтарса, СМС-хыпар ярса вун-вун ҫынна улталаҫҫӗ. Ултавҫӑсен серепине лекес мар тесен мӗн тумалла? Кун пирки Шалти ӗҫсен министерствинче журналистсене каласа пачӗҫ. Йывӑр вӑхӑтра лайӑххине шанас килет. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче 69 ҫулхи хӗрарӑм хаҫатра «Сирӗн киле юратупа килӗшӳлӗх таврап» текен пӗлтерӗве асӑрханӑ. Малтанах 1000 тенкӗ кӑларса панӑ темиҫе хутчен тӗл пулнӑ хыҫҫӑн юмӑҫ патӗнче вӑл 3 миллион тенкӗ хӑварнӑ. Хӑйне улталани ҫинчен ӑнкарса илнӗ ҫӗре Раиса юмӑҫ хуларан тухса кайнӑ. Пӗтӗмпе вара вӑл 4 миллион тенкӗлӗх пилӗк ҫынна шӑнман пӑр ҫине лартнӑ. Оперативлӑ ӗҫсем ирттернӗ хыҫҫӑн Раиса юмӑҫа Краснодар тӑрӑхӗнче тупса палӑртнӑ. По прибытию в Краснодар. Краснодар тӑрӑхӗнче те тупма ҫӑмӑл пулмарӗ. Йывӑрлӑхсенчен пӗри документсем урӑх ҫын ҫинче пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та оперативлӑ шырав ӗҫӗсем ирттермелле пулса тухрӗ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулмасӑр тунӑ преступленисен шучӗ виҫӗ хут ӳснӗ. Юлашки ҫулсенче калӑпӑр 600 ытла саккуна пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ пулсан, пӗлтӗрпе кӑҫал 2000 ытла преступлени шута илнӗ. Из-за этого идти еще в полицию. Ҫакӑ полицие вӑхӑтра пӗтерменнипе те ҫыхӑннӑ. Инкеке лекнӗ вунӑ ҫынран иккӗшӗ полици уйрӑмне кайни те лайӑх кӑтарту. Ҫакна шута илсе эпир пӗлтӗр пирӗн республикӑра пурӑнакансен банк счечӗсем ҫинчен 60 миллион тенкӗ ҫухалнине тупса палӑртрӑмӑр. Час-часах интернет урлӑ тавар туяннӑ е сутнӑ чухне укҫасӑр тӑрса юлаҫҫӗ. Социаллӑ сетьсенчи страницӑсене ҫӗмӗрсе унта тӑракан юлташсем урлӑ укҫа ыйтса ҫырса яраҫҫӗ. Мобильлӗ банк пуррисен вара антивирус программи ҫинчен манмалла мар. Банк карттине блокировать тунӑ текен СМС-хыпар килсен карта номерне те, ун парольне те никама та пӗлтермелле мар. Кун пек тӗслӗхсем ытларах чухне банк ӗҫлемен кунсенче пулкалаҫҫӗ. Хаклӑ йышши автомашина выляса илӗртекен СМС-хыпар илсен те савӑннипе налук тӳлеме васкамалла мар. Пӗлтӗр тӗслӗхрен Шупашкарта пурӑнакан ултавҫӑсене кредит илсе 100 000 тенкӗ куҫарса панӑ. Преступниксем вара ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ултав меслечӗсем шыраса тупаҫҫӗ, ҫавӑнпа та йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем сыхӑ пулма чӗнсе калаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Пӗтӗмӗшле вара иртнӗ ҫул Чӑваш Енре преступленисен шучӗ 11 процента яхӑн чакнӑ. Йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисемпе профилактика мероприятийӗсем ирттерни тухӑҫӗ пур. Кун пирки право йӗркине ҫирӗплетессипе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Преступленисен шучӗ чакни лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Малалла та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Ытларах чухне инкек эрех-сӑра ӗҫнипе пулать. Хулара Хӑрушсӑрлӑх хула программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн общество вырӑнӗсенче, пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ тата ытти ҫӗнӗлӗх преступленисен шутне чакарма, Шупашкарти картишсенче лӑпкӑлӑха упрама пулӑшать. Ҫавна май иртнӗ ҫул 28 преступлени уҫса панӑ. 1200 ытла административлӑ йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак программӑпа килӗшӳллӗн хулари ытти ҫуртсен картишӗсенче видеокамерӑсем пулмаллине каларӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков шучӗпе кунта бюджет укҫи-тенки ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫак ӗҫе хулара пурӑнакансене те явӑҫтармалла. Сӑмахран, хакӑн ҫуррине патшалӑх тӳлесен теприне халӑхран пуҫтарсан ыйтӑва хӑвӑртрах татса пама май пур. Кил-ҫурт докуменчӗсене тумалла-и, автомашина штрафӗсене тӳлемелле-и, пӗр офисран теприне чупмалла мар. Шупашкарта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен нумай енлӗ пулӑшу центрӗсем, районсенче вара чӳречесем ӗҫлеҫҫӗ. Унта халӗ Раҫҫей гражданинӗн паспортне тата водитель удостоверенине илме пулать. Паспорта улӑштарма заявлени кирек хӑш центрта ҫырма пулать. Документа Ленинград урамӗнчи е Эгер бульварӗнчи МФЦра илмелле. Водитель удостоверенине кирек ӑҫта эрне хушшинчех туса парӗҫ. 14 кунра пилӗкҫӗре яхӑн ҫын паспорт илме заявлени панӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ алла документ илнӗ. Ҫитес эрнерен тӗп хулари общество транспорчӗпе ҫӳремелли хак 2 тенкӗ ӳсет. Кун пирки калаҫусем пулнӑччӗ, хула администрацийӗнчи ларусенче те сӳтсе явнӑччӗ. Паян вара Алексей Ладыков хушу алӑ пуснӑ. Аса илтеретӗп, автобусри билет хакӗ 18 тенкӗ, троллейбусра 17, маршрут таксийӗнче вара 22 тенкӗ пулӗ. Электронлӑ енчӗкпе усӑ курсан 4 тенкӗ сахалрах тӳлемелле пулать. Транспортра ятарлӑ терминал пулмасан карттӑпа ҫӳрекенсем тӳлевсӗр кайма пултараҫҫӗ. Шӑматкун нарӑсӑн 25-мӗшӗнче республикӑри онкологи диспансерӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Ҫак кун кӑкӑр шыҫҫипе ӳт-пӳ чирӗсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслеме май пулӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗнче онколог патне кӗске ҫулпа лекме май пур. Терапевтран ирӗк илмесӗрех йышӑнаҫҫӗ кунта. Ҫакӑ больница тӑрӑх ҫӳреме юратман ҫынсене илӗртет. Ку вара усал шыҫӑсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Тухтӑр патне лекес тесен регистратура урлӑ ҫырӑнма ӗлкӗрмелле. Ирхи 8 сехетрен 13 сехет ҫурӑччен йышӑнӗҫ. Тухтӑр патне кӗрес тесен медицина полисӗпе паспорт илме манмалла мар. Хыпар издательство ҫуртне малашне Татьяна Вашуркина ертсе пырӗ. Кун пирки паян информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Аса илтеретӗп, малтанхи редакторпа Михаил Арлановпа контракт тӑсман хыҫҫӑн иртнӗ ҫул вӗҫӗнче конкурс ирттерни пирки пӗлтернӗччӗ. Ҫак кунсенче ӑна пӗтӗмлетнӗ. Татьяна Вашуркина Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультетне пӗтернӗ. Энергипе тивӗҫтерекен компанире пресс-секретарь пулса ӗҫленӗ. 5 ҫул каялла Шупашкар районӗнчи Тӑван Ен хаҫат редакцине килнӗ. Сайт редакторӗнчен хаҫат редакторне ҫитнӗ. Паянхи кунчченех ҫак должноҫра тӑрӑшнӑ. Шӳлкеме, тухья, хушпу, мӑй ҫакки тата ытти капӑрлӑхсен куравӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче авалхи япаласем те, хальтерех илемлетсе тунисем те пур. Халиччен вӗсем Наци музейӗн фондӗнче упраннӑ. Ҫак тупрапа кашниех кӗмӗл кӗлет куравра паллашма пултарать. Ку курав пирӗн халӑхшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен Чӑваш патшалӑхӗнче кун пек куравсем пулман. Тутарстанра пур, Пушкӑртра пур, халь пирӗн Шупашкарта та уҫӑлчӗ. Эпир калама пултаратпӑр, пирӗн халӑхӑн та ҫакӑн пек капӑрлӑх, кӗмӗл капӑрлӑхсем пур. Кӗсем ӗнтӗ капӑрлӑхсем пурте сувар, булгар мотивӗсемпе туса пынӑ темелле. Ҫак кураври кашни капӑрлӑхӑн, кашни пуҫхатӗрӗн хӑйӗн историйӗ. Музей пуххинче вӗсем вуншар ҫул пуҫтарӑнса пынӑ. Ҫак пуянлӑха тинкерсен пирӗн мӑн асаннесем еплерех пурӑннине курма пулать. Кашни тенкине, кашни шӑрҫине еплерех тӑрӑшуллӑ пуҫтарни куҫ умне тухса тӑрать. Леонид Николаев йывӑҫран тӗрлӗ хатӗрсем касса кӑларма ӑста. Историпе те кӑсӑкланнӑран вӑл Атӑлҫи Пӑлхар гербне хатӗрленӗ. Вуннӑмӗш ӗмӗрте пӑлхарсен гербӗнче арӑслан тӗп вырӑнта пулнӑ. Халӗ ҫак ӗҫе Леонид Николаев наци музейне парнелерӗ. Ҫак серебряная кладовая ӗнтӗ как раз пирӗн халӑхӑн сӑвар-пӑлхар вӑхӑтне кӑтартса парать. Ҫавӑнпа та ку вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ шутлап. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек ҫак тапхӑрти пуянлӑх калас, пирӗн халӑхӑн пуянлӑхӗ вӑл ҫукрах, сахал вӑл. Ҫак курава республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе йӗркеленӗ. Куравпа пӗрлех чӑвашсен 18-19-мӗш ӗмӗрсенчи капӑрлӑхӗсемпе пуҫ хатӗрӗсем ятлӑ кӗнеке те пичетлесе кӑларнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Олег Якимов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.